toimumas kohe tänase õhtu kuues match kehakaalus kuni 75 kilogrammi. Külaline Lätist Tiitsis Musulis ja punases nurgas astub praegusel hetkel sisse Nikita Mihhailovski. Mida siis lätlase kohta teada ja mida Nikita Mihhailovski kohta teada? Esiteks lätlane tuleb praegu ringi. Ühtegi kaotust lätlasele ei ole, tal on 9 võitu, järjestiku võitu olnud. Ja ta on tõsiselt omakaalus Lätis vaieldamatu meister. Nikita Mihhailovski selle eest on väga kogenud Eesti võistleja, kes on meie konfliktringil juba mitmendat kordi esitanud. Tuleb täpselt eelmine nädal saabus Tais, kus oli 3 nädalat Tais laagris. Ja me võime siin täinud oodata ilutulestiku. Loodame, et siis ilutulestiku täna tõesti näha saab. Kohtuniku viimased nõuanded. Haarata ei tohi, judovõtteid teha ei tohi. Noh, haarata võib, aga sealt edasi judovõttes enam minna ei tohi. Esimene raud on algamas, 75 kilogrammi Tiitsis Musulis ja Nikita Mihhailovski. Mis oleks võibolla Nikita eelis või mida ta peaks nüüd tegema hakkama, et see kohe enda kasuks pöörata? Nikital on väga tugevad käed ja isegi lähidistantsil on Nikita väga tugevad oma löökide poolest. Ja nagu näeme, praegu Nikita alustab ilusti täpselt Tai kooli asendis, rahulikult ees olev jalg on alati päka peal. Hästi rahulikult võtab, vaatab, mis vastane teeb. Oi! Ja kas tõesti juba esimeses raundis on lätlane pikali löödud? See tuli vist päris üsnagi ootamatult mehel endalegi. Jah, me teame, et Nikital on kätes hästi palju jõuda, aga ma ei usun, et see nii kiirelt nüüd tuleb. Tõesti, esimesest raundist on kulunud kõigest. Ja on kõigest. Ja Nikita Mihhailovski, palju õnne! Mis see match kestis 10 sekundit äkki? Ne, ne ожидал, что бой так быстро закончится. Рассчитывал на 3 раунда. А что там случилось? Почему? Я ему попал левой рукой по челюсти. Вот, он упал сразу. Ну, и ему засчитали, что это уже нокаут. Palju õnne Nikitale, aga me liigume edasi nüüd õhtu pea match.